what you've seen in any documentary about any band before or since is how great and wonderful everything is. It's not the truth of it. It's hell, it's hard, it's horrible, it's enjoyable to a small degree, but if you know what you're doing it for, you'll tolerate all that, because the work at the end of the day is what matters. We managed to offend all the people we were fucking fed up. Este es el documental definitivo sobre la banda legendaria de punk, los Sex Pistols, que solo duró 26 meses y grabó un único disco, a pesar de lo cual revolucionaron completamente el panorama musical. Este es un irreverente e íntimo estremecedor retrato de uno de los grupos de rock más célebres de los tiempos. En este film se derriban mitos, se saldan cuentas pendientes y los miembros del grupo hablan por primera vez libremente, al margen de la influencia que sobre ello ejercía Malcolm McLaren, su egocéntrico representante. Además se cuestiona el escenario político, económico y cultural de Londres de mediados de los 70. Con La Mugre y la Furia nos encontramos con el documental definitivo sobre los Sex Pistols. En 1980, para su vergüenza, John Temple realizó The Grand Rock and Roll and Swindle, o la gran estafa de rock and roll. Una divertida, a su vez distorsionada interpretación de la historia de la banda y del movimiento del punk del 77. 20 años después, el mismo realiza un documental que pretende recuperar la memoria de lo que fue una de las bandas más importantes y culturalmente influyentes de la historia de la segunda mitad del siglo XX. Temple en 1980 se centró por influencia de McLaren en esa visión egocéntrica y narcisista, tan propia en algunos managers de la historia del rock, que concedía mayor protagonismo al vampírico manager que a los verdaderos protagonistas de la historia. Sin embargo, 20 años después vemos que ni Johnny Rotten era un idiota y ni Sid Vicious era un tipo divertido, y mucho menos Malcolm McLaren, el ideólogo de la banda. Con La Mugre y la Furia nos ayuda a entender mejor qué supusieron los Sex Pistols y el movimiento del no futuro en Londres, con altísimos índices de paro y segregación socioeconómica, el descontento que se podía visualizar en las calles donde las manifestaciones y huelgas facilitó a unos jóvenes inconformistas poder manifestar su ira y disconformidad. Los orígenes de la banda, la salida de Glenn Matlock de ella y la entrada de Sid Vicious, sus peleas en los escenarios, los intentos de manipulación mediática, la ira de la ala conservadora garante de la moral británica, la gira americana de la banda y en definitiva, 2 años de furia y de sacudida de esa estricta doble moral de los llamados bienpensantes, convierten este documental en parte viva de la historia del rock and roll. Las lágrimas de Johnny Rotten que no vemos pero sí intuimos al hablar de su amigo Sid Vicious, al cual no pudo salvar de su muerte anunciada, la repugnante visión de Nancy Spungen, más repugnante aún que la interpretación de Chloe Webb en Sid y Nancy de Alex Cox, la triste visión de un jovencísimo Sid Vicious débil y perturbado, las palabras de los miembros de la banda con la perspectiva que da el tiempo y la distancia sobre todo de un gran Johnny Rotten lúcido y plenamente consciente de la hora y el antes de lo que significó la banda, hacen del film un documento imprescindible para cualquiera que tenga un mínimo interés en el punk y en los Sex Pistols. Una banda en apariencia efímera, con un solo disco oficial y poco más de 2 años de existencia, pero que sin dudas marcaron un antes y un después en la historia cultural del siglo XX. Si esta reseña te ha gustado, te invito a dejar tu like. Si eres amante del cine, serie B y el rock, te invito a suscribirte y activar la campanita para que no te pierdas ningún video. Muchas gracias por tu atención y apoyo.